Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Imwe baikete chilu balongwa banga kaunda lilongo wachimo ba Edgar Lungu kesha baona ule chalo ama former president abati aba aba abatekere bwino chichalo abengi sana bali balongele chilubo walengera chimukwate amafoni aya imyotoka shifure bali mulongere muselu kaunda oyo bali mulongere muselu kaunda nomba balungu finshi bali ba Edgar Lungu boteti balonge ni bani kaunda alilongwa uli ana chiluba alongwa nga ba Edgar Lungu moneni teti ba Edgar Lungu bafine bafe ba kufamu nokuta apologize kuma Zambian bali ona ule chichalo baletere ba imwe mutama ichakasi baletere bakabolala bali ona ule chichalo so ilayonza mule muna kwa ni bita bali bita those ministers abale kulubula balungu nga bamukuba kwesa mufi aba bela kwa tomwenso tapalati nikajonkwaka bafe pa gate na motoka fe abo police ila ine ya ma commanders ila ine ya abo police ya ku headquarters mwambo kulalila kwaba nensere bakampyongo bale funya nensere bashakafuswa bamba no kukalipa ukulila fe ukumukwesa mufe ati mpa namba wati mwelo bakalala mu maseozi kwena ubuteko buteko mwimwana wontero tubantu twaire kuri ati yolimbi kuti pabofo bachita kulya kuyaba pono na fye kuba pono na fye elonga mwaliye bafe bali ndechita pi kuli bali filafina bambiro kula tumina amakada za tisenyuku bali ngati tefe declare ayiba fe amasoja training until kurapwisha nyaba bantu because kuna kutumpa kulya kutumpa kula ba Edgar Lungu bafire baba investigate bafire baba investigate ifipe bakwata fyonse lo bali pali bulwana ndi bafuma pali bu president bafire baba secha ngakuwa bako fya article imbi article imbi akwati umuntu kumusecha bafire bayiwomfye kwe article yo ngakuwa bako na article yakwati immunity mwapoka bafire bapoka ila immunity ya those ministers abaleka kata kula balishi bakayeko babika ma document balishiba that's why balelilira eh mulenya mulela pila mulenya mulela pila ifata tuseka ichipani chifira mumwika po mausampa no chimwe chitali brand nefi mpobosa mulebwera sha nefi mpobosa bana kachingachi yo tulebwera nino mbaline bakekala pesa pesa po bakekala ni pesa po bakekala bana kachinda po peni bwana tulebwera tulebwera ni pesa bakekala bana kachinda insonye buntu ichipani chibike po mausampa di branding na na finished politician bali po bonse bara bale yakulya mailo mukukakata chimwatali branding na Davis Mwira ah, finished politician ah imwe na imwaini caref caref convention ngayabako nishitwa umfwa bwino sana lero natwishwe kwati kaili mwabayi jakaimwe mulebe pa balungu ati balegwera so balungu balefa be kwiba convention cause bale tino kuseba na bali bali landiro kwe bati nafuma na, na teine party president babe pobu bamwe kwa chilimbya abantu ababerenga kabuku bashida yanga manemu zibatwere kuri aba ba action president oyo balangire palama nemuzi yanga ama nemuzi bonse aba ba Davis Mwira bonse still bali active in politics but bali bepo kwa chi teine teine SG eh mu effort tulelanda mwaona ule chipani mwaona ule chipani balungu bafire balanda ati ndewela not if bale chita mwamfwa so ife mulela ndefa convention we need convention tumone omukali muna mutina sampa kabwiri kale miwasha kabwiri eba eba leisa numba ema em eba leader tule kwata numba eba kateka baleisa konse kubatongo kwa that the next president. Yonse i three provinces, Northwestern, Western province, Southern province, baletuma amafoni ati the next president, Mouse Bwada Sampa. Mune mutina. Mune mulelapila imwe. Baijaka imwe. Shamangura kumireka imwe. Kumireka imwe, kumireka chipani imwe. Mwana muna chipani imwe. Bena fearless abo balechula, banene balechula abo ama foot soldiers. Bunda pa secretariat muledya mpya sha chipani sha ma MPs muledya. Muleikuta. Bantu balechula balanjira kwe chipana bena banene abo grassroots media na abuturuka na pakanwa. Bashetani imwe. Na mwana fa wale moneka grassroots media. Eh? Na mwana fa wale moneka grassroots media. Mulenya. Mwali balekeresha abantu abena banene fearless. Mwali balekeresha. Eh? Bunda bakula pela abantu indalama bota mwaishiba bwino bwino bena tayari balakwati na malo kuchamya rukira efo mfafira fini mukesa alanda tukamona tayari nga mwala bana nkola lolele ale myangala pa ale milire indalama. Okay, mulenya mulera pira, mulenya mulera pira, mulenya mulera pira chipanchi fure chana mausampa ngata mulefa no sampa no PF. Mufulweta mufulirwe no sampa no PF. Ture chitoba ngata mulefwaya. Nga mwakana fe sampa kuchitoba. Mwalilekelesha abantu abengi sana. Abantu balechula indalama esho mwalepera abantu wingi sana esho ture mfama $400 US. Bashetani mwa baputi mwa bakafimfitemo. Nani ukamilekele chipanichi? Bakabola ala imwe. Baputi mwa bashetani mwa. Elo mule landa ki ground. Mwani mwana fa chula chama America muli chichipani. Mwani mwana inofuna chula muli chichipani. Ma benefit nchi mwatupera imwe bashetani. Elo mule fa chula support chipani. Tachile tupera na backup. Abena fearless abona mwana fa moneka. Uyo grassroots media na mwana fa buturike pakano. Waputi mo bakafimfita. Bunda bakula pera maule ndarama. Atletari brand nefi mpowo sabama kunkutu. Nani ukasumina imwe? Balungu balushama election pa State House. Leo bale jana bataba apere vote. Elo mulera ndati bakaba apere vote. Bakabola ala imwe baputi mo bapompo mushibira nsara. Elo ngala ndati ground. Kutumpoko. Ifimpobosa kwata kuli kubwera mu chipani. Ichipani chifune cha mausampa. Efo chiri. So even those people bashingurike balungu ati ichipani tachabwere. Mwaumfwa tachabwere chipani. Iyo ni bita fye mukwete muli bita. Ichipani chifune cha ana sampo musepera. Keti muchiteli branding na finished politician. Keti muchiteli branding na ma finished politician. Ifi mpobosa mwalanda chimuli pa ground ama election wa misepa. Nani wingasumina bulobu bwa lechitika. Isho ndalama shile umfikesho. Ni pano tuli. Alebikaka imwe bakabola ala imwe. Muleka kwa mulenya mulela pira imwe. Muleka kwa mulenya mulela pira. Loni lo. Mulandu umo wine muntu wanje. Inena ali ana ali belengwelwa na imwe bene bale miberengera. Ni pano tuli. Ubuteko. Mwase ndakatayari katayari mwaka palamika na mupepi. Nani wingasumina file fya upa file chitika? Eh? Fyalipwa kawawawa. Ichi MP chatumina abantu, o isako na abantu so ichi chatumina twalishiba. Bamise pere by election yuko mwaringiremo. HHT ngalire kwa cho ama election ni councillor na president. Ndafo mulanda lyozi. Bamise pa my election yuko. Mulenya mulela pira. Awe umuntu ni sampa abani. Kairimwe aba bambita twishiwe we balenderapo. Cause umuntu ulachita associate na balungu ni shimwishi bachiwe umuntu ali muri bayijaka. Ule sangwa na ba Edgar Lungu ni shimwishi bachiwe umuntu ali na bayijaka. Ba Edgar Lungu bonse balaba bashinguruka ni bayijaka baba control ba Edgar Lungu. Ni bayi mu mjama ijakasi. So nenga namona basike basangwa na bada. Nishinashi bacho apa finta filibuno direction tatukwete. So kusendoro muntu uli patishinka ule rubule ule fokurubula abantu. Mwamfa. Basike twali batemenwe. Bali fumina mu PF twana bena. Babo bene bayijaka baba zembaika babwera twabwera. Agenda bafuti bambo kusangwa na bayijaka. Bati PF twali batemenwe. Bafuma mu PF twaya. Babwera twabwera. Agenda mambo kusitaso sheti na bayijaka. Ababa ima ziteba kusangwa na bena baleba myangato mu matwi. So stances entere basampa ili akubataruka ningu mfa bwino 100%. Aba bantu batemye tababa bwino baimo mu Jamaica. Balionaula icalo no ni bantala misoka fimpobosa ni ba makunkutu ni ba puti ni ba mapiti. Nani wingasumira ukubomba na baimo mu Jamaica fimpobosa balionawile icalo. Nani ulesumina? Teti muchite rebranding nefimpobosa baputi bamapiti bakafimfita. Aikona. Keni kutumpika abantu na imwe is a good politician tayari katari is a good imwe mwireka turande fintu pali abantu pa mijapa stop lekeni ife mulelanda imwe who is tayari tayari ni nani imwe na chishimba wa pa grassroots media mwalilekeresha bena fearless yabo mwalilekeresha bena banini yabo ama foot soldiers mwali balekelesha tayari finsha ali tayari kampeni apa social media ine nga pa Facebook akwata abantu shingoko nga ntuke nga nwanu ke atimishi batayari balebomba finsha balebomba because ali support ba Edgar Lungu ali support ba Mundubile imwe kutumpoko imwe imwe uko kutumpoko nga mwaleli amwe ndalama tata mwakaliemo chalipwa imwe chimwabela bita kai bale mipere ndalama imwe bale mipere ndalama so mwali ba bita imwe mwaleli ndalama imwe fika sokolo kana imwe bene pali abo bene balepera ma US dollar na imwe bene po mwaba imwe paba ma itakaza abo po mwaba imwe na misonta imwe bene po mwaba imwe that's why muberere big time who is tayari mulaisa pa media tayari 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 uko kwinoko ichipani chufira chana mouse sampa imwe baputi ba mapiete bakafimfika imwe nani wingamira kile ichi chipani mwe bashetani imwe icho mpya bale mipera ma dollars ayo fika sokoroka pali bala bale pera na imwe bene po mwaba imwe bashetani imwe baputi that's why mubelele bita mule apo ponsa sampa sampa kateo kateo natuishiba imwe baijaka limwe bene imwe twalambo kula mikonka imwe mwalilye ndalama na imwe bene twala mititali poti baputi mwe tupange party party ni ya PF echo tulekana kubule fimpo safiri jinga party fyambe kutungurula PF ba my jackers ba mu my jackers mwalile ndalama mwalepela maule ndalama ama mkula scandals mkula tili shinga mpya maona ule sha chalo imwe mwaliletele mwalisira ona ule chalo chalo chafika poko ati ba police baleleka nokulanda hapana tukwata peace imwe taona mwana peace imwe chalo imwe lero lolelanda koyo na mwana mutende tukwete iwe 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 na mwana mutende tukwete festival lole lole sabaila iwe chama America ko na menshale no clean na ikala pa tempo aleno anokushana leshana nembindi aletusa lole yole sabaila iwe ifo twaleba ine chama America na bena grassroots media balya twali twalembere mshitwala kwisa ukutubutuka bayijaka bonse bayabera mama yanda bakoma kone fibi nendala mashabo bashika mwamfwa twamba nokututuma twaishile umfa fete chachita announce takuliwa kumuntu no violence no kadalism na peace yaingira muchalo epala tutasha eche chachi muntu wa bantu nikateka musuma apa likutasha kutasha ine ne PF bad pala libomba nga muletuka ukano kutuka ukaimwe fimulela ndaimwe ngadiri ngalinga chako bati ngali landira chiswa ngali ebera abantu bakwachi ngonge nga mwalanda ponefi iyi freedom tukwetera mu media mulelanda nokutuka ukamuletuka ukaimwe mwe fimpobosa imwe imwe ala imwe natishwe cyo muberere bita muleka okulanda police ampa imwe natishwa imwe mwaleli amo kabili imwe mwalenda na ministers imwe kabili so namwishiba namwishiba imwe that's why mwakosera po imwe namwishiba nimwe mwaleli ndalama imwe nokulalala na ministers nimwe that's why mwakoserapo mwilaba bita imwe baputi imwe bakafimfita bashetani imwe bakabolala imwe alileta freedom echechuka efito tulera ndakata mulebosa nokuboso mwe luchero chero mule pange chongo mule pange chongo nani wingasumina imwe ukuleta balimo mchama ichakazi mwadona ule chalo mwale pera maule indalama bale pera maule bale ya ku Dubai ne ndeke bashetani imwe bakabolala imwe baputi imwe Keti muteli branding ine fimpobo secha ichipani kusenda mouse wada sambanga mlefa kutali branding teti muteli branding na finish politician mwirabe pana ba Edgar Lungu bali popular bali pa campaign popular na machinery bali kwetu baba se pa my election tulotu bantu twali kuli barungu yesterday ati ni barungu bali popular mletu mpika barungu ni pano tuli barungu nga bali popular batfedikira bwangu wangu ati ndiye mina my election ni pano tuli you see barushira ma election pa state house abantu bareri nabo bwalinda inganda imokulusa ama by election uko kwate vote limo candidate ba structure bali kwi ba ward bali kwi umuntu kya mpere vote limo nomba lino ko kushatamula pila. Shani mwe baputi mwe mwe fimpobosa nga alalanda ati ground ground. Muletasha natukwata peace mu chalo. Baputi mwe bamapyete imwe bakabola ala imwe. Mwe nimwe mwalelya indalama imwe. Echo muberere bita. No mouse sampa no PF. Efo ili apa game. No mouse sampa no PF. Techi muchiteri branding ne fimpobosa. Bamapyete baputi. Eh? Ichi chipani chifere chana mausampa imwe tulamye batamumfwa ichipani chachimule ana bala abantu bashinguluke bala bali kule fimposa fika fika abantu abala mama ichipani chifere chana na, na mouse wada sampa no mouse sampa no PF ufurota ufulirwe nga chakwata mubikire po sampa ta yabeni PF ilya PF mwalelo chapali sampa abantu nga chakwati mwasha sampa ni shite PF kuchitoba kuchonaula nani wingasumira bulo bupuwa imwe indalama mwali mwalifisa malalama mwalifisa malalama lero imwe mule support baleisa na pabwe rwana kachinda eh tulebwera nomba mwalabwera shani muli nefi mpobosa baputi bamapyete bakafinficha mwalabwera shani chimwe chiteri branding nefi mpobosa baputi bamapyete lyonse ndamye bapo aba abantu bachinguluka ba Edgar Lungu baliramba mano ebalebepo na ba Edgar Lungu those people abali kuli balungu fimpobosa ni baputi ni bakabolala ni bapompo mushibila nsala ni mantana misoka ni bamakunkutu kumwachitali brandini na bamakunkutu niyo chipani chabwera mufera mwasenda mausi walya sampa nga mulefu okubwera mupawa sendeni walya sampa mausi ulawino musepera ewabena Zambia balero likasha nakwata support 100% including na muli chichina chipani chileteka nakwata support mausi sampa kale twachita investigate imwe those people bali akuli balungu nokula kutukana bona shani kwisa pa ground tabalipo pa ground ili na sampa ground ili na sampa ifo tule nyewa mletalika no PF no sampa no PF ngatamubikira po sampa ni PF takoli inena mieva mukasumina ba. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.